Yo, wash in, wash out. Nandito na kami oh. Yo, bagong tambak na oh, bagong tambak. Yo, angkol oh, angkol. Oh. Yan oh. Yan oh, lagi-lagi lang oh, tambak na ulit oh. Yan oh. Kuya ko yung walang insik oh. Kuya ko lang oh. Oh. Wash in, wash out. Forma namin oh. Nadali si insik gabi. Nagiinom na red horse. Oh. Nag-uute. Wash out guys. Wash out guys. Oh, yun oh. Yun mamaya, bukasan nyo mamaya oh. 13 minutes. Yun oh. Kagabi na yan, tambak-tambak. Natali ba, kulang pagkawan oh. Nagpuputol pa sa dulo. Oh, lagad mo na ako. Puntahan ko si Pugi Lamig. Nandito, nagwilis pa. Pugi Lamig! Oh, nandito. Oh. Yan oh, nagwiwilding oh, si Pugi Lamig oh. Pugi Lamig oh. Ano? Pass out oh. Pass out, pass in. Yan oh, umpisa na oh. Buhusan na umaya oh. Wala pa insik ha. Tago mo na. Yan. Tambak naman oh. Lasad tambak oh. Yan, Santa Rosa oh. Umaya oh. Umaya, magpusa na yung umaya oh. Yan oh. Yan, buhusan mamaya, malaki oh. Yan oh, unggoy oh, tapot. Buhusan mamaya, buhusan oh. Buhusan mamaya. Yan oh. May unggoy oh, yakit unggoy oh. Oh. Makuha ka lang pre. Makuha ka lang pre doon. Yan, makuha ka lang pre. Pre, yan pre, meron na. Pre, may alam pre na. Saan? Wala pa, naputol? Yan, magpuputol pa yan lang pre.